Ist das das Samstagsvideo? Wir spielen bei meinem Geburtstag. Ich hab heut Geburtstag und die ganze Halle ist voll mit meinen Schildern. Hast du heute wirklich Geburtstag? Ja, ich hab heut Geburtstag. Deswegen sind ja die ganzen Alex-Schilder. Ich fass es nicht. Lukas aus Berlin kommt extra, macht den Sound zu meiner Geburtstagsparty. Siehst du mal. Aber das ist jetzt ganz sicher, dass man mich nicht erkennt, oder? Ja, ja, ganz sicher. Das kann dir kenner zuordne. Hau einfach alles raus, was dich an der Band stört. Ich sag's mal so, manche Gitarriste sollten lieber ihr Gitarre zum Mozzarella-Schneide benutze. Bassiste müssen doch ganz vielschichtige Mensche sei. Ich sag nur Boom, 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 Boom. Spuckende Sänger, ich brauch nach jedem Gig e frische Tuberkulose-Impfung. Schlagzeuger, die kein Taktgefühl haben. Also rein menschlich. Was ich mir für unser Gitarriste wünsche? Stimmung, Stimmung, Stimmung. Siehst du mal? Ja. Die machen alle Alex. Alle Alex. Alex, Alex. Herzlichen Glückwunsch, Alex. Sogar der spielt für mich. Blödsinn. Plakativ die Scheiße hier. Das Ende ist nah. Sag mal, seit wann ist denn unsern Schlagzeuger so eigebildt? Das Ende ist nah. Es kann uns nur noch einer retten. Ich hab Merch da. Alex, Alex, Alex. Soll ich ihn direkt auspacken? Ja, Alex, komm. Nein, nein! So. Sag nicht die ganze Zeit Alex, Alex rufen, sonst zieht er sich aus. Ach so, Alex. Passiert in letzter Zeit irgendwie öfter. So, wie sieht's denn eigentlich aus? Die Plakate, gibt's die danach in Erlebach? Ja, natürlich. Wir haben jetzt einen offiziellen Alex Franken Fanclub gegründet. Ah. Ja. Also, es ist nicht so, dass wir gedacht haben, ah, der Alex ist so geil und so super und deswegen machen wir einen Fanclub, sondern wir haben die Plakate hier gefunden, Dutzende. Und haben gedacht, was machen wir jetzt mit fortschmeißen? Nee, viel zu schade. Ich weiß auch nicht, oder? Weißt du, wo die her waren? Keine Ahnung. Nee, ich will's auch nicht sagen, wo die sind. Ich hab dir aber einen Platz reserviert. Ach so, du hast einen Platz reserviert. Ich sag dir was. Du hast sogar Ich hab eine eigene Tour. Du hast eine eigene Tour. Band Alex Tour. Geil, Alexander. Bei mir gibt's Bier. Reserviert Alexander Tour. Guck mal, der hat sogar Dubbegläser. Ach geil, Alexander, du bist der Größte. Dankeschön. In Erlebach gibt's die danach? Ja, da vorne steht mein Auto. Ah, okay, das hättest du gern, gell? Oder den Parkausweis. Also, jetzt, So, Erlebach, Erlebach, was mach ich denn? Ja. Ernsthaft, ne? Der Alex ist richtig super. Ja. Prominent. Wählt ihn am Sonntag. Wählt ihn am Sonntag. Also morge. Ja. Morge, ja, morge. Alla hopp, gut. Ja. Alex, du als Letzter, hopp, du darfst noch was sagen. In diesem Sinne sage ich leise Scheiße. Der war gut.